A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hamdan syukran ala Rasulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pujoe beserta syukur marilah sama-sama lé geutanyoe sampaikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala telah geukaruniakan beurapa beuribu-ribu nikmat. Salah saboh nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tatkala lé geutanyoe tahetong-hetongkan nikmat Allah, sungguh lé geutanyoe han akan dapat tahetongnya. Pakon meunan? Dikarenakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran kiban geukheun, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Jika engkau menghetongkan akan nikmat-nikmat Allah, la tuhsuha, niscaya engkau tidak akan dapat menghitungnya. Kemudian lom Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah geuutuskan para-para Rasulullah, peue tujuan? Hanya untuk memperbaiki segala umat-umat yang telah tersesat di akhir zaman. Lheueh daripada Rasulullah Isa alaihissalam, geuutuslah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana tuwoe cit di saat takheun lagée nyan, salawat bermahkotakan salam lé geutanyoe sampaikan banmandum ramé, salawat dan saleuem hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana lé Rasulullah telah geuba lé geutanyoe daripada alam keburukan ke alam kebajikan, daripada alam yang cukup merana daripada kemaksiatan kepada alam yang cukup bangga kepada kebaikan, tiada keburukan. Alhamdulillah, lé geutanyoe takalon nibak saat nyang lé geutanyoe umpamakan ataupun lé geutanyoe terasakan na cit sebahagian nyang hana gét, tetapi alhamdulillah cukup le nyang gét. Nyam keu meunan. Ibadat adalah suatu perkara lé geutanyoe ta'abbud ilallah. Ibadah adalah suatu perkara lé geutanyoe untuk tujuan lé geutanyoe takarrub ilallah. Hana laén, lé geutanyoe untuk supaya nak ridha Allah, hanya mencari ibadahnya yang cukup besar, hanya mencari yaitu sesuatu kebajikan dengan secuil apapun itu bisa menjadi ibadah. Nyan ban jinoe takalon meunoe, na saboh jalan. Atau kembali lagi bacut, putra, na saboh cerita yang mana cerita tersebut sidroe hamba Allah Taala yang ditamong syurga dengan sebab geupinah dalam satu ataupun satu duri dalam jalan. Nyan ban. Jinoe tapeugah na saboh jalan watée geujak lé geuh nyan. Teh toh, teh toh, teh toh. Geuwoe daripada kemaksiatan. Geuwoe daripada geupeubuet maksiat. Surah meu'ah cakap tapeugah diskotik. Nyan ban geuwoe daripada di sinan. Geukalon na paku. Gobnyan niet putra. Niat gobnyan untuk bertaubat kepada Allah, yaitu bitaubatin nasuha, dengan taubat nasuha. Nyan ban di saat geuwoe nyan, geucok teuk yaitu punai paku duroe nyan, geupinah dari jalan, meunan geubeudôh, meuipot lé moto. Malah lam saboh peundapat geupeugah ureuëng hamba nyan, nyan lam syurga. Pakon meunan? Ingat, niat segala sesuatu perbuatan seseorang hamba itu didasari dengan niatnya. Pakon malah Rasulullah na geusabda putra kheun lé Rasulullah, segala sesuatu perbuatan itu didasari dengan niat kheun lé Rasulullah. Nyan ban jinoe takheun niet. Tabahas kepada niet, na dua teubiet niet. Na niat yang buruk dan niat yang tiada buruk. Jinoe tapeugah niat yang tiada buruk. Jinoe takalon meunoe. Lé geutanyoe taneuk jak seumbahyang bak saboh teumpat masjid. Nyan ka na dasari dalam até lé geutanyoe niet nyang gét. Allah Taala meuhadé nunggu. Niat nyang gét, Allah Taala inan kon ka geucok pahala, ka geuteurimong pahala, ka geucatat lé geutanyoe amal baik. Pulom untuk uroe tapeubuet perbuatan nyang lagak, cukup leungkap lé geutanyoe amalan nyang cukup gét. Teuma tasupo surah kepada niat nyang hana gét nunggu. Niat nyang hana gét. Na niet lam até lé geutanyoe untuk taperbuatkan sebuah perkara yang tiada baik. Itu Allah Taala tiada mengiranya dan tiada mencuilkan untuk sesuatu yang dapat membawa kepada dosa. Tetapi apabila lé geutanyoe lheueh niet brok, dudoe tapeubuet suatu perbuatan nyang hana gét, niscaya Allah Taala inan keu geucatat sesuatu amalan nyang tiada buruk bagi geutanyoe. Ingat nunggu, perkara nyang hana gét, amalan-amalan lé geutanyoe nyang hana gét, nyoe teuk bermasalahan idéh akhir, yaitu akhirat. Inan geupertimbangkan mandum segala sesuatu nyang tiada hana gét, baik lé geutanyoe tapeubuet amalan nyang gét maupun amalan nyang hana gét. Allah Taala mandum geuteuntukan di sinan. Tanyoe idéh trok idéh akhirat nunggu, krit meukrit. Malah geukheun lé Allah Taala antu watée geupeudong, yaitu para-para keuluwarga lé geutanyoe, baik mak maupun ayah. Inan geutanyong geutanyoe, "Hai neuk, peu kheueh gata rela tabi amalan gata keupada ma ngon yah? Peue tujuan untuk tamong ma ngon yah lam syeuruga? Pakiban? Na gata rela?" Peue tasôk lé geutanyoe, "Hana rela lôn bi. Meuamalan droe lôn mantong nyoe hana cukôp. Peue lôn bi keu mak ngon yah? Sunggoh lôn ka neuraka." Inan memang tanyoe, memang inoe donya nyoe rela that lé geutanyoe tabi amalan keu ma ngon yah teuh. Pakon? Nyak tamong syeuruga, tanyoe tamong neuraka. Idéh. Beda nyang lé geutanyoe inginkan. Pakon? Trok keudéh tanyoe kriet-meukriet, hana ceurita lé geutanyoe roh tajok. Kiban cit, peubuet amalan dari jinoe kon siat gét. Peue tujuan? Untuk taleupaskan mak lé geutanyoe dari neuraka keupada syeuruga. Salah saboh amalan nyang dapat geukeubah lé ureuëng syik adalah aneuëk nyang soleh. Aneuëk nyang soleh dapat dimeudoa keupada ureuëng syik walaupun ureuëng syik teuseubut nyoe ka meuninggai. Contoh tapeugah jinoe, tapeugah teungoh geusiksa lam kubu. Deungon na aneuëk nyang soleh di saat ka dimeudoa lé aneuëk nyang soleh, niscaya siksaan kubur teuseubut geukurangi lé Allah Taala. Pakon? Doa aneuëk nyang soleh tiep sabe dimeudoa keupada ayah dan bundanya setiap waktu setelah salat. Kemudian lom, hana tuwoe cit, sampaikan kebaikan sejahtera kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin nyang jeuet sebagai panutan dan ikutan lé geutanyoe di akhir zaman. Pembahasan ulôn tuan nyang ingin lôn cuilkan daripada sesuatu permasalahan nyang ingin lôn bahas adalah tentang bulan puasa ataupun bulan Ramadan. Nyang lé geutanyoe tangat sa seunang di saat lé geutanyoe terdapatnya bulan Ramadan. Tameudoa, memang Ramadan nyoe ya Allah neubi ya Allah kamoe beutrok ataupun beutadapatkan amalan nyang cukup gét nibak bulan Ramadan. Sunggoh tameudoa lom lé geutanyoe, lheueh bulan Ramadan nyoe beutateumé bulan Ramadan keu ukeue. Amin ya rabbal alamin. Tabahas bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan cukuplah mulia nangku. Tiep uroe na malam, tiep-tiep malam pasti na uroe. Jinoe tapeugah malam, na malam nyang cukup mulia nibak malam, yaitu pada bulan Ramadan, yaitu dinamakan kepada malam Lailatul Qadar. Pakon meunan? Malam Lailatul Qadar adalah malam yang cukup mulia. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran. Peue geukheun lé Allah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sesungguhnya diturunkan akan mushaf. Mushaf yaitu Al-Quran. Fi lailatul qadar, pada malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Kemudian lom malam Lailatul Qadar adalah malam yang cukup gét daripada 1000 bulan. Tanazzalul malaikati war ruh. Kemudian di bak malam nyan ditreun para-para malaikat dan roh-roh. Peue tujuan? Untuk geususun dan geurapatkan ataupun geuteutapkan ataupun geususun barisan-barisan kepada roh-roh. Nyan, ban oleh karena demikian, sunggoh lé geutanyoe sangat seunang di saat tameuteumé malam Lailatul Qadar. Pulom lhée boh buleuen lé geutanyoe tateumeung. Pertama, Rajab. Rajab adalah bulan Allah. Kemudian Sya'ban. Sya'ban adalah bulan Rasulullah. Kemudian bulan Ramadan adalah bulan umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan meunan. Buleuen Sya'ban, buleuen Rajab, buleuen Sya'ban dan buleuen Ramadan. Lé geutanyoe tapeubuet amalan nibak buleuen Rajab, itu sangatlah bagus, sangatlah afdal. Bahkan lé geutanyoe tasyukur atas kenikmatan Allah. Sedangkan buleuen Sya'ban adalah buleuen nyang geutanyoe taibadatkan kepada Allah juga dengan menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah na Rasulullah geupuasa nibak buleuen Sya'ban, seumeu udeb na tom sithon geupuasa buleuen Sya'ban. Nyang keudum mulia Rasulullah. Ya, mbada peugah. Buleuen Sya'ban nangku, nisfu Sya'ban, di saat nisfu Sya'ban geuangkat akan kitab-kitab. Buku-buku lé geutanyoe, amalan-amalan lé geutanyoe geuangkat geupeuduek buku baru. Nyang mana kertas putih nyang cukup meuplak putéh, nyang ingin meunulis lé geutanyoe amalan baik. Tabuka buku deungon keubajikan, tatôb buku pih deungon keubajikan. Bék sampai tabuka buku deungon keubajikan, tatôb buku deungon keuburukan. Nyan cukuplah hina bagi geutanyoe. Apalagi lé geutanyoe lam saboh buku cukup gét. Cukup lagak mandum. Tapi payah tateumé nyan. Nyan, pakon? Al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia nyoe teumpat jih peue lé? Mahallul khata wan nisyan. Teumpat jih salah ngon lupa. La yusammal insan illa binisyan, wa la yusammal qalbi illal muqallib. Kiban surah. Arti jih, hana geunamakan manusia terkecuali dengan lupa, dan hana geunamakan até terkecuali dengan berbolak-balik. Até manusia nangku bisa berbolak-balik. Jinoe tapeugah até manusia ingin nyan ibadat, nyan jak beuet. Le dum umat-umat, aneuk-aneuk dum jinoe nyang ka geupeulahé lé mai, teutap beu jak beuet. Kiban cit, keuteguhan dalam até lé geutanyoe beuna keubajikan dan Tiada keburukan. Pakon meunan? Ingat sahib. Makna sahib adalah sahabat. Khairul ashab may yadulluka 'alal khair. Seugét-gét sahabat lé geutanyoe adalah sahabat nyang jipeutunyok di geutanyoe di ateueh keubaikan. Nyan mita. Bék tamita sibrok-brok sahabat. Tamita seugét-gét sahabat. Lagée contoh, jinoe takalon na sahabat nyang gét, gaulilah dia. Mengapa? Apabila lé geutanyoe tameuteman deungon teman nyang cukup gét, niscaya lé geutanyoe akan gét. Apabila lé geutanyoe tateman deungon teman nyang maksiet, niscaya tanyoe akan maksiet. Apabila taberteman lé geutanyoe deungon teman nyang hana gét ataupun teman nyang sering that meucewek ataupun berzina, niscaya lé geutanyoe akan pula taberzina. Nyan ban. Pakon? Meunan, karena nyan memang sosiologi ataupun interaksi lé geutanyoe memang udeb sosial lagée nyan, Teungku. Jinoe takalon meunoe. Tapeubuet lé geutanyoe buet nyang gét, dapat mengundang ngon laén di turu lé geutanyoe. Pahala langsung mengalir di ateueh geutanyoe, menjadilah pahala jariah geupeunan. Nyan ban. Nyoe gohlom ada mengkonsep. Kisi-kisi lé. Ka. Jadi, di saat lé geutanyoe tamita ngon nyang gét, insya Allah tanyoe akan gét. Jauhilah perkara yang buruk, Teungku. Zina nyang cukup bahaya. Pula meucewek jinoe sangatlah merajalela. Kiban cit, jauhilah perbuatan zina. Fahsya, fahsya, jauhi. Jauhkanlah. Mengapa? Perbuatan keji itu alangkah baiknya lé geutanyoe peujiôh. Tadekatkan akan perbuatan keji, niscaya lé geutanyoe akan terdekat pula ke dalam neraka. Ya, meunan. Kiban kheun Allah Taala dalam Al-Quran, "La taqrabuz zina, innahum kana fahisyah wa sa'at sabila." Jangan engkau dekati akan zina, kheun Allah Taala. Bék tapeutoe zina. Oh, zina geupeugah umum, Teungku. Meucewek nyan salah saboh perbuatan yang dapat melumuri lé geutanyoe, tuboh lé geutanyoe kepada zina. Melumuri tuboh lé geutanyoe kepada sesuatu yang menghina. Memang tanyoe hina, Teungku. Pakon? Lahir lé geutanyoe daripada setetes air mani. Air mani nyan hina. Tetapi ingat, jangan di saat lé geutanyoe tamanfaatkan, di saat tapeugah air mani nyan hina lé geutanyoe, tapi hina rot teuh deungon tameuzina. Nyan ban. Bék sampai dum lé geutanyoe nyoe lahé dum aneuk deungon tiada pernikahan yang sah. Tetapi langkah baiknya lé geutanyoe tateumeung pasangan dengan pasangan yang cukup gét, yang dapat membawa lé geutanyoe kepada perkara ataupun keluarga yang harmonis, yang cukup sakinah, mawaddah warahmah. Di saat tapeugah lom buleuen Ramadhan, ingat lom definisi bunoe, buleuen Ramadhan adalah buleuen yang cukup mulia. Lam di saat lé geutanyoe tapuasa, nyoe na hal-hal yang membatalkan puasa, na hal-hal yang meluputkan pahala puasa. Le dum ureuëng jinoe geupuasa, tetapi jih ureuëng nyang puasa nyan pahala hana, meumada puasa geupeunan kon definisi untuk meluputkan ataupun menguraskan dahaga. Tetapi lé geutanyoe harus pun juga lé geutanyoe untuk tatheun keburukan-keburukan nyang dapat meluputkan pahala puasa. Jinoe meunoe tapeugah, memang puasa nyan menjauhi daripada keburukan dan kemaksiatan. Nyan tacok definisi nyang lagak. Puasa memang kita harus menahan dahaga haus. Haus, dahaga dan lapar, memang. Tetapi harus menahan pula daripada kemaksiatan. Yang hal-hal yang luput, yang dapat meluputkan pahala puasa, sabda Rasulullah putra. Dari Anas Rasulullah bersabda putra, kheun Rasulullah, na limong boh perkara, yang mana perkara tersebut nyoe dapat meluputkan pahala puasa. Pertama, kheun Rasulullah, berbohong. Bohong nyang cukup bahaya, Teungku. Le dum lé geutanyoe nyoe kok le dum berbohong. Ka, yang kedua, menggunjing. Yang keulhèe, yaitu mengadu ataupun mengadu orang dengan perkara yang hana gét. Kemudian lom bersumpah palsu. Nyang bersumpah bahaya that. Pakon di saat lé geutanyoe bersumpah, apabila lé geutanyoe melumuri daripada sumpah, Allah Taala hana galak geuh lé. Sumpah memang mudah. Mangat that bri lafai. Bak tatanggong untuk payah that-that. Ka, yang keulhèe, memandang daripada lawan jenis dengan syahwat. Ka, di saat tapeugah daripada sabda Rasulullah, jeuet takutipkan hal-hal yang meluputkan pahala puasa ada enam. Toh-toh teuma enam. Yang pertama, marah dan berbicara kotor. Nyan le that dum geutanyoe nyan. Nyan hantom-hantom peugah lé nyan. Kiban cit tapeugah deuh? Dengan teguh iman dan takwa lé geutanyoe kepada Allah, salah saboh berzikir dan baca Al-Quran dan perbaikilah salat. Malah na ureuëng tanyong, "Teungku, lôn hana khusyuk salat nyoe, kiban cara tapeukusyuk salat?" Dua perkara harus tajauhi geupeugah. Yang pertama, janganlah mentasybik. Makna tasybik putra, mengkertak-kertakkan jari sebelum salat setelah wudu. Nyan hanjeuet, makruh teungku. Memang óh tapeugah peukara makruh mangat that. Peukara makruh, definisi makruh peue teuma? Tapeubuet mendapatkan pahala, tapeubuet tiada mendapatkan pahala, meninggalkan mendapatkan pahala, dan tiada berdosa pula. Makruh nyoe sesuatu peukara nyang hantom geupeubuet lé para-para nabi. Makruh nyoe suatu peukara nyang cukup geubenci lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka, mengertak-ngertakkan ataupun menyuarakan anak jari di saat setelah wudhu itu makruh hukumnya. Tapeugah makruh mangat that, tetapi efek jih cukuplah besar. Haram, bahaya, efek lagi besar. Nyan ban. Kemudian nyang kedua yaitu menyahut azan. Janganlah berbicara. Pakon, di saat lé geutanyoe tadeungoe azan mengumandang, alangkah baiknya lé geutanyoe bék tapeugah haba. Bék tamuek rukok lom, nyan bék. Kiban cit. Pinah mandum segala perbuatan-perbuatan, hendaklah melaksanakan solat. Nyan ban. Dua peukara hal nyang dapat membawa lé geutanyoe hana khusyuk sembahyang, peue teuma? Tasbik setelah wudhu, kemudian lom, tiada menyahut azan. Nyan sangat that-that nyan berefek kepada geutanyoe. Kemudian lom berwudhu. Berwudhu beubeutôi. Bék peutrok ie daripada siku dudoe keu aneuk jari. Tapi dari pane? Daripada jari aneuk jari kepada siku. Nyan salah saboh untuk lé geutanyoe khusyuk sembahyang. Ka. Peue lom saat nyoe? Hal yang mengurangi pahala puasa, yaitu marah dan berbicara kotor. Berbicara kotor itu sangatlah berbahaya. Pakon? Sesuatu yang geutanyoe lafaikan perkara yang kotor itu dapat melumuri pahala lé geutanyoe puasa. Dapat meluput pahala lé geutanyoe puasa. Salah saboh daripada marah nyan sangatlah menjadi penyesalan kemudian akhir. Marah boleh, tapi marah na nyang gét, teungku, na nyang hana gét. Allah sangatlah benci kepada ureuëng nyang bagah-bagah marah. Bagah-bagah beungéh hana galak Allah Taala. Pulang Rasulullah hana galak. Iban cit beugadôh marah. Pakon? Salah saboh peukara keumaksiatan adalah marah. Nyang meunan geupeugah. Na saboh pendapat. Lagée nyang geukheun. Kemudian berbicara kotor nyan hanjeuet cit. Kiban? Supaya lé geutanyoe tateugahkan bicara kotor, alangkah baiknya lé geutanyoe lafaikan peukara nyang baik sabe-sabe. Jinoe tapeugah deungon tajak. Thap deungon jadak. Upam sipak batée. Atau meugidong iku meong. Tuh ikab tu. Bék tapeuteubiet nyang kon-kon. Tetapi tapeuteubiet peue teuma, "Astaghfirullahalazim, masya Allah." Meunan lah langkah. Peubiasakan lagée nyan sehingga lé geutanyoe dapat membawa orang kepada kebaikan dengan sebab tutoe lé geutanyoe nyang lagak. Pakon? Tutoe pula nyoe dapat membawa sakét até ureuëng, teungku. Kiban geukheun, "Al-kalamu yanfudhu ma la tanfudhul ibar." Tutoe dapat dicok ataupun ditusok sesuatu nyang hanjeuet ditusok lé jarum. Jinoe tapeugah jarum dicok até. Pasti jih meulalui daripada asoe kan? Kulét, asoe dudoe barô até. Tetapi meunyoe tutoe, teungku, langsong keunoe bak até. Hana jiôh-jiôh, langsong bak até. Langsong sakét até ureuëng. Oh ka lagée nyan pakiban. Meuáh, talakée meuáh ngon ureuëng cukuplah bahaya. Kiban maksud bahaya? Payah that-that. Kiban cit nyan jeuet lakée meuáh. Lagée haba nyan. Lagée nyang kiban kieh keudroe ju. Nah, dong peugah ju. Kiban cit bék sakét até gob peureulée. Nyan ban. Ka jeuet lah dosa ngon Allah Taala. Dosa ngon Allah Taala, nyoe Allah Taala dapat memaafkannya pakon? Karena Allah Taala adalah Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Mengampun segala dosa hamba. Kemudian lom yang Maha Menerima Taubat. Nyan Allah Taala. Beda ngon manusia. Meunyoe manusia, meunyoe ka dosa ngon manusia, ka tapeubuet salah ngon manusia, maté syik-syik dah hana. Hana meutatôh peugah pih, hana meupeumeuáh pih. Nyan ban. Ka. Yang kedua. Yang kedua adalah berbohong. Lagée kheun Rasulullah bak phon nyoe geupeugah bohong. Yang kedua, berbohong, seumeungeut. Seumeungeut, kizbun, dusta bahaya. Karena pakon? Furu'ul asmi al-kizbu. Cabang daripada dosa adalah dusta. Maka tapeujiôh keudustaan nyan, peujiôh. Bék tapeudeukat dusta nyan. Malah na saboh ceurita, sidroe peumuda jijak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyan pat lôn. Lôn tem tamong Islam, asai lôn hana lôn seumbahyang, han ék lôn seumbahyang lôn, han ék lôn puasa, han ék lôn jakeuet, han ék lôn peubuet ibadat nyang lagée laén, pokok jih lôn tamong Islam mantong. Nyawa tatanyong hana lôn peubuet, kiban jeuet?" kheun Rasulullah, putra. Jeuet, teutapi na saboh syarat, kheun Rasulullah. Peue teuma, ya Rasulullah? Bék seumeungeut mantong. Bék seumeungeut. Maka bak saboh saat, ijih tiep-tiep malam, ijih keubiasaan jih tiep-tiep uroe dimabôk. Tiep malam dimeuzina. Uroe dimabôk. Di saat dimabôk, leupah dimabôk geujak Rasulullah. Tanyong teuk, pat neubunoe kon hana deuh neugoe? Ho neupeubuet, peubuet bunoe kon. Syarat bunoe peue teuma saboh tok. Kidbun. La kadzib, tiada dusta. Nyan kheun Rasulullah. Nyan syarat geubi keupada ureuëng mualaf nyan. Maka óh lagée nyan pakriban? Geusoe teuk ngon keujujuran. Lôn jép mabôk, Rasulullah, jép arak, hai ka hawa lagée biasa. Duek, cambuk Rasulullah. Geucambuk, keubiet-keubiet geucambuk. Nyan ban. Malam, datanglah waktu malam. Geujak bak diskotik. Jak bak kama. Ha, mita inong. Peue si laén? Meuzina. Di saat nyan peubuet zina, ka meubuka segel-segel ni inong. Ka itôb pintoe. Nyan segel inong ka meubuka nyan. Nyan ban. Meunan ka meubuka, peue teuma diingat. Nyoe meunyoe ka kumeuzina, takot eunteuk watée kuwoe geutanyong Rasulullah peubuet. Meunan kupeugah geumeuzina geucambuk lom. Maté ku. Nah, peugah, "Oh, hana, hana, hana jadi." Ibuka ju pintoe, itôb iwoe lom. Hana ijak lé bak diskotik. Yo keu Rasulullah. Singoh jih geujak meuteumeung Rasulullah lagée nyan. "Ya Rasulullah, kiban na neuseumbahyang?" "Hana, Rasulullah." Keunong cambuk lom. Keunong seupôt. Sehingga watée di saat meunan geuseumiké peue teuma, "Oh, ma nyoe hana kupeubuet nyoe, takot eunteuk geuseupôt Rasulullah. Oh, ma nyoe kupeubuet nyoe eunteuk takot geuseupôt Rasulullah." Maka mandum segala perbuatan-perbuatan kemunafikan dan keburukan dan kemaksiatan geupeujiôh lé ureuëng nyan, lé ureuëng mualaf nyan, dan kebaikan kebiasaan yang ditetapkan oleh syariat agama Islam geulaksanakan lé gobnyan, sehingga gobnyan menjadi seorang yang cukup malem. Nyan ban, nyan perkara yang dusta sangatlah bahaya. Rasulullah mantong meucita keu ureuëng dusta nyan. Bahaya that dusta nyan. Nyan ban. Ka, teuma lom nyang keulhée. Nyang keulhée, tidur sepanjang hari. Panjang-panjang uroe, nyan dapat meluputkan pahala puasa. Dapat meluputkan pahala puasa kiban maksud? Jinoe taéh lé geutanyoe dari lheueh imsak sampai keudeh isya tabeudôh. Atau sigohlom maghrib. Nyan luput pahala puasa. Memang óh tapeugah na eunteuk tinggalkan sembahyang, lagée contoh luhô, asa, maghrib tinggai. Nyan ban, nyan bermasalahan kepada qadha eunteuk. Tiada bermasalahan dengan pahala puasa. Karena nyan bermasalahan kepada pahala salat. Maka óh lagée nyan, nyan dapat meluputkan pahala puasa. Alangkah baiknya tidur itu nyoe, dimensi ataupun konsep, alangkah baiknya meunyoe di buleuen Ramadhan 5 sampai 15 minét meunan lah. Nyan, alangkah gét, leubeh gét meunan. Nyan, bah hana keu trép-trép dah. Pakon, salah saboh doa nyang paleng ijabah lé Allah Taala nibak buleuen Ramadhan. Bék sia-siakan ata nyan. Bék keu amphon meuteuga. Allah Taala geupeuamphon. Nyan ban ka, teuma nyang keupeuet peue teuma, nyang keupeuet melihat dengan syahwat. Watée geukheun melihat dengan syahwat pakriban, takalon lawan jenis lé geutanyoe dengan syahwat. Jinoe takalon inong. Kalon inong agak mengundang-undang perhatian bacut ata meulikot. Maka, meunyoe lagée nyan pakriban, nyan dapat mengurangi pahala puasa atau ka meunan takalon sesuatu yang dapat membawa dosa nibak HP, nyan le teungku. Mah cakap dah peugah. Video-video seksual, nyan lah HP bahaya that. Nyan dapat meluputkan pahala puasa dengan syarat apabila tiada keluar mani. Karena meunyoe teugeudi memang ka teubiet mani ataupun dengan mengeluarkan mani sengaja, nyan ka bateue puasa. Nyan ban. Teuma meunyoe takalon tok, nyan hana, kon hana masalah, dapat meluputkan pahala puasa. Nyan ban. Ka. Teuma nyang keulimong peue teuma, ghibah. Nyan bahaya that ghibah. Ghibah nyan le that dum lé geutanyoe dum di akhir zaman. Ho nyang tajak, ho nyang taneuk duek, pasti na ghibah. Ghibah dapat meluputkan pahala puasa teungku. Malah Rasulullah mantong peue teuma kheun lé Rasulullah geudefinisikan, geujelaskan tentang ghibah pakriban. Ghibah adalah engkau menceritakan sesuatu yang dialami oleh temanmu, yang mana di saat didengarkan oleh temanmu itu tiada ridha ia dengarkan. Nyan kheun lé Rasulullah. Kiban surah tapeugah. Nyang geukheun ghibah pakriban? Sesuatu nyang taceritakan lé geutanyoe ata ngon teuh. Ataupun takheun keu ngon teuh. Tajelaskan, takheun, tamupat keu ngon teuh. Sehingga ngon nyoe hana ridha, nyan geupeunan keupada ghibah. Nyan ban teuma meunyoe ata hana ipeubuet tapeuna-peuna lé geutanyoe ka kira fitnah lom. Ka rayeuk lom masalah. Bék munafék nyoe teungku. Pakon peukara nyang munafék sangatlah berbahaya. Sehingga geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Qur'an firman putra, "Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar." Sesungguhnya orang munafik itu ditempatkan pada tempat yang paling bawah daripada neraka. Umpama jinoe meunoe tapeugah. Jinoe lé geutanyoe tapeuduek kayu bakar. Di ateueh nyan tapeuduek beulangöng. Umpama lam beulangöng nyang kaphé, nyang kayu bakar nyan inan geuteutapkan nyoe. Keudum bahaya ureuëng munafék. Nyoe memang kafir sangatlah munafék. Tapi meunyoe teukeudi ureuëng Islam nyoe nyang ureuëng nyang gleh, kiban lé munafék. Bahaya. Nyoe Islam dum Islam KTP, kiban cit. Lé geutanyoe di saat na label Islam nibak geutanyoe, tampakkanlah Islam. Dirikan sembahyang. Karena mengapa? Salat itu tiang agama. Di saat lé geutanyoe hana taseumbahyang, niscaya lé geutanyoe tarobohkan, taphok ataupun tapeureubah tiang agama. Tapeureubah agama sama lé geutanyoe lagée sifeuet ureuëng kaphé. Kaphé pun ini, tujuan kaphé hanya dipeureuloh agama. Tanyoe nyang hana seumbahyang, hana tapeudong agama. Sama cit tapeureuloh agama. Memang tanyoe kon kaphé, label tanyoe label Islam, teutapi buet tanyoe lagée buet kaphé. Nyan le that dum. Nah, teuma nyang nam, tabi sesuatu nyang hana membawaki kepada ngon tanyoe seunang, ataupun berduaan dengan bukan muhrim. Nyan bahaya. Nyan bahaya that-that. Taduek-duek ngon inong deungon pasangan-pasangan. Taduek pasangan nyang kon muhrim, berdua-duaan, bercinta-cinta, sehingga lé geutanyoe dapat membawa ataupun tenggelam dalam kemaksiatan nyang naudzubillah. Ka, ingat konsep bunoe. Firman Allah Taala putra, "La taqrabuz zina." Bék peutoe zina. Niscaya lé geutanyoe, di saat lé geutanyoe tapeutoe akan zina, tanyoe akan rhot dalam neuraka nangku, meunan hakikat tapeugah. Memang, tapeubuet buet brok dapat jeuet tataubat. Dapat tataubat. Ka. Memang nyang permasalahan nyang nam nyoe dapat tataubat. Teutapi, takot anteuk meunyoe teukeudi teungoh sakratul maut tanyoe gohlom tataubat pakiban, rhot keu kaphé. Nyan ban. Oh lagée nyan pakiban. Jauhilah perbuatan tersebut dengan ta'abbud ilallah wa taqarrub ilallah. Nyan salah saboh jih. Ban. Hal-hal tersebut nyoe alangkah baiknya lé geutanyoe bék tapeutoe. Leubeh baik lé geutanyoe tapeujiôh. Tapeujiôh. Dilikot daripada hal-hal yang membatalkan, hal-hal yang mengurangi pahala puasa, na cit lom yaitu hal-hal yang membatalkan puasa. Pakon lôn bahas hal-hal yang mengurangi pahala puasa? Karena lagée bunoe tapeugah, le dum ureuëng geupuasa nyoe hana pahala, cuman geutheun daripada haus dan lapar. Nyan tok hana geutheun daripada yang dapat meluputkan pahala puasa. Ka, yang membatalkan puasa nyoe na sikureueng. Na sikureueng. Yang membatalkan puasa na sikureueng. Toh-toh teuma sikureueng. Yang pertama, memasukkan sesuatu dalam lima bolong atau lima, meunyoe surah tapeugah bahasa Aceh, limong boh ruhueng. Toh-toh limong boh ruhueng. Yang pertama mulut. Babah. Nyan ban. Han akan nyoe bék lé tapeurinci lé saboh-saboh. Le dum ureuëng salah paham. Dapat membatalkan pahala puasa, yaitu salah saboh jih mulut, nyoe deungon syarat apabila tiada tertelan. Meunyoe ka teuôt, bateue puasa. Jinoe na es krim. Jai nyoe kadang na adoe ataupun aneuëk teuh. Tacok ju es krim, thap es krim. Kumur-kumur. Kiban na bateue? Hana bateue. Pakon? Ilat bunoe, gohlom teuôt. Di saat ka teuôt, niscaya bateue puasa. Teuma huköm jih makruh. Boh peurusan lé geutanyoe tamé-mé lagée nyan, lagée nyan rupa. Nyan ban. Meunyoe ka huköm makruh, meluputkan pahala puasa. Nyan ban. Ka. Teuma di saat tapeugah mulut ataupun sesuatu yang hana tertelan, yang dapat tertelan nyoe dapat membatalkan puasa. Nyoe pakiban deungon ié babah ataupun air ludah, air liur, pakiban. Nyan hana dapat mengurangi ataupun hana dapat membatalkan puasa. Nah, lhèe boh periode masalah ludah. Nyang pertama, beuludah droe teuh. Beuludah droe teuh. Bèk sampai ludah gob. Na ludah gob minan sok cilet. Ot bateue. Nyan ban. Bateue meunyoe lagèe rupa. Atau kan meunan tapeugah, jinoe tapeugah na suami isteri, pernikahan nyang sah. Com hana bateue puasa. Tetapi di saat geucom menukarkan air liur dengan lidah-lidahnya, maka nyan bateue puasa. Nyan ban. Nyang keulhèe, nyang keudua putra. Nyang keudua, yaitu air liur memang mantong meunetap nibak babah geutanyoe, hana berpisah dengan babah. Kiban surah? Contoh tapeugah, enteuk kadang geutanyoe tapeusapat lam saboh toples, i babah teuka. Leupah tapeusapat, tawöt teuk, bateue. Nyan meunan, bateue. Ka. Teuma nyang keulhèe, yaitu air liur yang tiada bercampur dengan sesuatu apapun. Toh contoh tapeugah. Jinoe tapeugah lagèe tanyoe muntah. Muntah surah muntah, muntah tiada sengaja. Óh muntah, nyan bèk lé taôt i babah nyan sigohlom lagèe tanyoe kumur-kumur. Kiban cit, kumur-kumur lé barô jeuet ôt i babah nyan. Barô jeuet ôt i babah nyan. Pakon? Karena berlumuri daripada najis. Muntah di ék daripada lambung keunoe ateueh sehingga keluar daripada mulut. Nyan najis deungoe. Pakon bateue teuma di saat taôt i babah sigohlom kumur-kumur? Karena bercampur dengan najis. Karena i babah tersebut bukan i babah yang asli, bukan i babah yang suci. Nyan ban. Ka. Teuma meunyoe bahai tapeugah kumur-kumur wudhu kiban na makruh. Bunoe kan es krim saat kumur-kumur makruh. Tapi wudhu na makruh? Hana. Pakon? Karena nyan amar, perintah. Karena hukum jih sunat. Nyan kan hukum sunat kan perintah. Ya, hana bateue. Nyan ban. Beda, pat perbedaan teuma dua i? Beda that dua i. Meunyoe i wudhu bak surah kumur-kumur, lagèe tanyoe deungon kumur-kumur. Kadang trok geulanteue, tam likot, puk, teukeujot, puk, teuôt. Kiban, nyan hana bateue. Nyan rezeki keunan. Teuma meunyoe teukeudi es krim, lagèe tanyoe kumur-kumur, tajak deungoe tajak, puam gidong iku meong. Iklok teuk, meuteukeujot teuk, ut teuôt, bateue. Nyan ban. Bateue. Kemudian lom, yang kedua yang dapat membatalkan puasa, yaitu keluar ataupun muntah dengan sengaja. Kiban surah muntah dengan sengaja, kadang contoh deungoe tajak-jak. Taeu ék, ungkok khing bèe. Jail tanyoe, taeu, kumai keuneuk com bèe, macam muntah. Kalian muntah, bateue. Bateue puasa. Nyan ban atau taculok jaroe ju ngon gèt dalam sehingga muntah, bateue cit puasa. Nyan ban. Teuma nyang keulhèe, nyang keupeuet putra. Nyang keulhèe yaitu bersetubuh tanpa keluar air mani. Nyan bateue cit. Nyan bersetubuh sekalipun tiada keluar air mani ataupun berhubungan, hubungan intim. Ha, nyan surah jih kepada pasangan nyang sah. Nyoe tapeugah lakoe geuhamparkan syahwat ke dalam istri, nyan dapat membatalkan di saat geuculok hasyafah. Tenggelamnya hasyafah nyan dapat membatalkan puasa bagi ureueng agam. Teuma meunyoe rinong bacut keunong mantong ka bateue. Nyan ban, nyan yang dapat membatalkan puasa sekalipun hana teubiet mani keudeh, tetap membatalkan puasa cit. Nyan ban. Teuma nyang keupeuet putra. Nyang keupeuet yaitu mengeluarkan air mani dengan sengaja. Nyan ban, jai lagèe tanyoe. Keluarkan air mani dengan sengaja, nyan bateue puasa. Nyan ban, dapat membatalkan puasa. Ka, teuma nyang keulimong haid, nyang keunam nifas, nyang keutujôh melahirkan. Haid lagèe biasa. Nyoe haid memang jih memang hanjeuet puasa. Tidak wajib puasa meunyoe ureueng meuhé, ureueng nifas lom. Hana wajib puasa, malah na huköm hareuem untuk puasa. Sakét that. Hareuem. Meunyoe melahirkan, teubiet dua konsep. Na nyang melahirkan deungon na aneuk, na melahirkan deungon akal anak. Kiban akal anak ataupun keguguran tapeugah jinoe. Surah watée geumeulahirkan, nyoe na aneuk, niscaya nyoe han dapat membatalkan puasa. Teungoh lahé teubiet aneuk, teungoh puasa, sab ka melahirkan. Nyan dapat membatalkan puasa. Meunyoe hé kadang contoh tapeugah lagée nombor limong bunoe atau nombor enam, yaitu haid ngon nifas. Teungoh-teungoh geupuasa, sab ka teubiet hé. Contoh, geupuasa bunoe dari suboh, lheueh imsak nyan hana teubiet hé lom. Keudeh poh 5, keudeh kai teubiet hé. Kiban? Nyan dapat membatalkan puasa, meunan cit nifas. Tapi, bagi kaum ureueng inong bék cemas. Pakon bék cemas? Pahala memang pahala puasa hana lé. Tetapi bunoe pahala imsak na. Nyan pahala imsak na. Pahala puasa hana lé, tapi pahala imsak na pahala. Nyan ban. Teuma lheueh hé yaitu nifas sama pula. Lagée surah bunoe. Meunyoe melahirkan lagée tapeugah bunoe, iteubiet daripada dua surah. Hamil ataupun melahirkan daripada anak dan melahirkan akal anak. Melahirkan akal anak itu sama dengan keguguran. Gugur nyan dapat meluput ataupun dapat membatalkan puasa. Jinoe tapeugah teungoh puasa, poh 12 ka melahirkan. Nyan maka bateue puasa. Nyan ban. Bateue puasa. Nyang keusikureueng putra, murtad. Nyan murtad bahaya that-that. Le that dum inoe di akhir zaman dum lagée contoh meu'ah cakap tapeugah dukon. Nyan dukon nyan murtad. Ataupun jinoe tapeugah Rasulullah itu dusta, nyan ka kira murtad. Allah itu tiada, tiada wahid, tiada esa, ka kira murtad. Atau tapeugah deungon syurga nyan hana, murtad. Neuraka nyan pane na, neuraka ulok-ulok nyan, ka murtad cit. Nyan ban. Syirik, nyoe tapeugah murtad na syirik. Syirik iteubiet dua pembahagian. Na syirik akbar dan syirik asghar. Syirik besar adalah sesuatu yang menyangkut kepada perkara ataupun menyangkut kepada menduakan Allah. Lagée contoh tapeugah jinoe ureueng Islam nyang memang hana geuyakini kadang lé Islam kadang. Geukheun ju Allah dua, nyan ka kira kepada syirik akbar ataupun murtad tapeugah. Teuma meunyoe syirik asghar contoh kiban? Meunyoe syirik asghar contoh tapeugah meunoe, lé geutanyoe sakét teuh. Tajak bak dokto, meunan ka puléh, na ngon teuh nyang meubiaya. Meunyoe hana geubiaya, sunggoh lé geutanyoe hana jipeuobati lé dokto nyan karena hana biaya. Meunan na biaya, ka dilanjut ju peungobatan lé dokto nyan. Watée ka puléh tanyoe putra takheun bak ngon teuh. Alah pinakah, sang meunyoe seumpat hana kah ka maté gurée. Nyan syirik keucil. Kiban cit takheun, alah pih nakah nyang ka geugrak lé Allah Taala untuk geubantu lôn. Nyoe teukeudi hana geugrak lé Allah Taala untuk geubantu lôn, sunggoh sang lôn ka kuwoe bak Allah. Nyan bahaya that syirik. Takheun murtad iteubiet syirik keucil, syirik besar. Nyan bahaya that, leubeh gét lé geutanyoe tapeujeuet. Andai kata lé geutanyoe tadekatkan akan sesuatu nyan, niscaya tanyoe akan tergolongkan daripada orang-orang kafir. Nyan ban. Umat ke depan akan buruk. Umat-umat manusia geutanyoe akan buruk ke depan. Le that dum nyoe ureueng Islam nyang diobar-abirkan ataupun dikomprakkan ataupun dibangkitkan hal-hal nyang membawa kepada kafir. Jinoe tapeugah lagée contoh cét ôk. Kafé na cét ôk. Jinoe tapeugah lagée tanyoe sôk lu puntông atau lagée tanyoe lagée awak Arab. Nyan kira kafir. Pakon? Kheun Rasulullah, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu." Sibarang kasoe nyang menyerupai dengan suatu kaum, niscaya dia akan tergolong daripada kaum nyan. Nyan ban. Jinoe kafé putra beugét. Lagée contoh jinoe tapeugah ulang tahun. Ha, happy birthday to you. Nyan lagée tanyoe apabila ureueng Islam tapeubuet lagée kiban buet ureueng nyan sama lagée ureueng kafé. Memang lagée tanyoe label-label Islam, buet tanyoe lagée buet kafé. Nyan ban. Label-label Islam tapi buet tanyoe buet kafé. Bahaya that ngu. Nyan ban. Rocker. Nyan bahaya cit. Pakon bahaya? Menyerupai lagée tanyoe tapeubuet lagée buet kafé. Lagée lôn peugah bunoe, Islam na Islam KTP cit. Islam sulet. Pakon label diri droe hanya Islam, tetapi buet jih lagée buet kafé. Le inong dum sôk lu keutat hana teuoh peugah. Kiban cit. Memang nyan seubeuna jih wajéb teugah lé geutanyoe. Kheun lé Rasulullah, "Jika engkau melihat daripada kemungkaran, niscaya engkau harus untuk menegahnya." Salah saboh daripada lhée boh tateugah lé geutanyoe kemungkaran, geupeugah lé Rasulullah na lhée boh. Yang pertama dengan fisik. Kheun Rasulullah. Kadang lé geutanyoe di saat takalon kemungkaran tersebut na saboh perzinaan. Tajak lé geutanyoe tapoh, tabai, tabahui, tacambuk. Nyan Ka meumada lé geutanyoe tateugah keumungkaran. Teuma geukheun lé Rasulullah, "Idza lam tastati'," meunyoe hana mampu pakriban, teugah deungon babah, deungon lisan. Naseuhat, bèk peubuet ata nyan. Kadang meunyoe ka tapeugah meunan ihambo teuh. Ikoh takue, dicok, dibuli teuh. Kiban? Kheun Rasulullah lom, "Idza lam tastati'," meunyoe han sanggob lagèe nyan rupa pakriban, teugah deungon até. Meumada lé geutanyoe icah keu buet jih. Bèk icah keupada ureueng. Karena insan, al-insan lagèe tapeugah bunoe, al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manusia nyoe teumpat jih salah ngon lupa. Bèk lé geutanyoe tanilai teuh, sab ka ta-eu ngon teuh, dimeuzina ataupun dimeucewek. Tanyoe agak malém bacut kadang pura-pura malém. Takalon teuk. Omah si agam nyan, kok icah kugadôh meucewek. Bèk keu ureueng beungèh, keu buet ibeungèh. Pakon? Karena buet nyan nyang ka digrak lé syaitan keupada keusesatan. Malah syaitan nyang meusumpah bak Allah Taala akan digoda aneuk Adam sampai akhir zaman. Ataupun sampai akhirat keudéh. Sampai uroe akhé, atau uroe kiamat. Nyan ban. Pakon? Karena syaitan nyoe memang jih keukai. Keukai sampai dia trok sampai teubiet laju keudéh enteuk. Nyan ban. Memang kai meulakèe bak Allah Taala. Demikian keuh nyang ka lheueh lôn seubut bunoe di ateueh. Nyan beuna taingat. Hal-hal nyang phon-phon that-that lôn seubut putra. Hal-hal nyang membatalkan pahala puasa. Nyang beutaingat nyang phon that-that putra, yaitu tiada berbicara kotor dan berbohong nyang hanjeuet. Bèk meudusta, nyan bèk. Ka. Nyang keudua putra, nyang keudua alangkah baiknya lé geutanyoe nyoe bèk tapeujiôh daripada sesuatu lagèe contoh tapeugah jinoe, berjimak. Kon berjimak, jinoe tapeugah lagèe contoh meucewek, nyan bèk. Nyan ban. Teuma nyang laén-laén nyan kih keudroe ju lagèe tapeugah bunoe. Nyan ban. Meunan keuh demikian daripada ulôn tuan. Tameudoa sesuatu nyang ka lheueh lôn sampaikan nyoe, nyoe bermanfaat bagi ulôn tuan nyang peurtama that-that dan keupada ureueng droeneuh banmandum. Meudoa deungon beureukat lé geutanyoe tadeungoe nyoe, deungon suatu nyang dapat memberi faedah bagi geutanyoe, beujeuet keu ladang amalan lé geutanyoe di buleuen Ramadhan nyan, sehingga dapat melengkapi sesuatu ataupun bulan Ramadhan nyoe deungon pahala-pahala dan nikmat-nikmat nyang cukup lagak, bèk sampai untuk membawa kepada keburukan-keburukan nyang dapat membawa lé geutanyoe kepada kesesatan hingga jatuhnya lé geutanyoe dalam neraka. Nyan ban. Amin, amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Unzur ma qala wa la tanzur lima qala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.